Horas madihita akadongan sapor siaon, martang yang mahita. Ali Tuhan de bata maulate mahu sobahora nami tuho, di sude asini roham doh dengkani basam, sahatu partikianon, di tonga-tonga ni parngulon nami. Tuhan neng tangyonon nami mahatam, lehon ma hadameo turo haduk pikiran nami, laho majakon hatami, jala sasi sama Tuhan kadusa pangalason nami, holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagas satikion imana tersurat, sian Evangelium Lukas bidu 10 ayat 1 sahatu ayat 5, songonon ma didok disi. Adong ma naro ujui pabuaho tu ibana taringo tuaka halak Galilea, na diduruson silatus do mudar nasida, gabe saur tu na pinelehon nasida. Jadi ni na Yesus ma mengalusi nasida, na diagam rohamuna do perdosaan halak Galileai, martibakon salhut halak Galilea, ala songoni diahap nasida, hudok madihamu, dang anggo somuba rohamuna, lao songonido hamu mago muse. Manang nadiripu hamu, anggo na 10 halak, na mate ditinggang palas-palas na di Siloam, parsala Asia sude pangisi ni huta Jerusalem, hudok madihamu, datung anggo somuba rohamuna, lao songonido hamu mago muse, olak nido sahatna. Hurian itu hatta turpu jami tahun, dibuka ditiki piga-piga halak Yahudi pasahaton barita taringot tuaka halak Galilea, na diduruson silatus do mudar nasida, gabe saur tu na pinelehon nasida tu bagas joroni debata di Jerusalem. Siala songonido na masa, lao sima nagabe di parhata-hata jolma ditiki molo di masata sinuaing didok viral, manang gabe trending topik mai, di pabuah halak Yahudi mai tu Yesus, diripu nasida alani perdosaan halak Galileai, songoni diahap nasida, jalanaing maniado Yesus pahata-hatai, alai dang songoni dibahi Yesus, gariada gabe pangalahoni halak Yahudi na pahata-hata halak Galileai do, na pinisang ni Yesus. Didok Yesus ma mengalusi nasida, na diagam rohamuna do perdosaan halak Galileai, martibako saluhut halak Galilea, ala songoni diahap nasida, hudok madihamu, dang anggo somuba rohamuna, lao songoni do hamu mago muse. Sian alus ni Jesuson, boydo tarajumi, sipisango do pangalahoni jolma, molo sai di pahata-hata hahurangan ni donganna, holalaho pasobuho tagasna, gari dirina sadiri pe goddo hahurangan pangalahoni dongan, na terberita dada laho di pahata-hata, alai hahurangan ni akka dongan, na terberitai pinakke mai, gabe dala laho tu hamu bauni roha, laho tu persiajaran asa unang diulahon akka si songoni. Songon hatani akan nabisuk na mandok, tung aha malabana sai pasala-sala pangalahoni dongan na sala, anung ngatutu salah, alai parangin dongan na salai, gabe persiajaran mai asa unang diulaho be akka na salai. Aya kahala na parwarahon akka parangin dongan na roai, dada ulaun situ jang nagaldap guarni, nungagaldap dongani siala parangena na salai, alai tong do peta tujang ibana sian hata-hatata. Datung pajebu-jebuhon haurangan dongatta hita disi, takas do di pabua turpu jami tahun, iko sipisangon ni debatado akka pangalahon ni jolma si songoni. Ido buasa didok Yesus muse, manang na diripu hamu, anggo na 10 halak, na mate ditinggang palas-palas na di Siloam, parsala Asia sude pangisi ni huta Jerusalem, hudok madihamu, datung anggo somuba rohamuna,
lau songonido hamu mago muse. Adong sada parangi ni halak Jahudi, sahalak do na mangulahon na humurang, alai ikor rarat. Ikon marlea do sude bahenon nasida sahuta manang saupung. Ra adong dope parangi si songone di hita halak Kristen, sahatu pertikyanon. Dipaingot hita marhite turpu jami taon, nagabe pangatusio di partodiot tamai, na sojadi ala ni hahurangan sasahalak, gabi rarat tabahin marlea sudi halak. Molo so tarbain hita lahu paturehon hahurangan ni parangi ni dongata. Pinomak gabi pangarajumion mai tabahe tu dirita, asa unang taulahu parangi na humurangi. Unang pararat-rarat, ay uhumon ni debatado akap pangalaho si songoni. Jala molo tajaha di ayat na mangihut muse, asalam torang, di bahe Jesus masada tudos-tudos tu akan nasida. Ima sada upama hau ara na somar parbui. Ima taringot tu sasahalak na puna porla anggur. Jala tubuh hau ara na sinuanna di porla anggur nai. Jadi Roma ibana mangalului parbuena. Alai dangadong jupaksa. Gabenina na punasa porla kima tu pangulana. Taba mai nunga pola patulu taut ton hulului parbuina andai lasu hadong do. Alai di elik pangulai do tuan nai mantok. Unang pola tuan nami paluas majolo sa taon nari asa sanga hupakkur humaliang bonana mabain na patusi. Anggiat olo marparbui tujulanon. Alai molo tong soada parbuina tabau ma. Sian upama ni Jesusi adong tolu na didok disi. Ima na parjolo, ima tuan na puna porlak. Na paduahon ima pangula porlak dohot na patuluhon. Ima hau ara na somar boras di porlaki. Tuan na puna porlak, ima debatasi to palangi dohot tanoon. Pangula ima Jesusi palua jolmai jala porlak. Ima huriana adidok na tarsuratido. Hurian itu hanido porlak ni debata. Jalahau araima hita jolma. Molo dang ala ni Jesus. Ranunga di useho debata nasa rimasna. Lahu mangaripasok kita jolma nasa itotong mangulaho dosa. Alai di bagasan Jesusi. Marpangulahi do rohani debata. Sabam do Tuhani laho pa ima-ima perbuini hapur syaut tadi tanoon. Irobain na didok di bagasan na tarsurati. Molo so di bagasa Jesus jolmai. Naikos say maralo do ngoluna tu debata na badiai. Alai molo di bagasa Jesus jolmai. Gabi di padenggan. Di padomu jala di pasaur do ngolu ni jolmai tu debata. Nang songon ngolu ni huriai. Molo ni rajuman hata ni Tuhan Jesus di bagasa turpukon. Boy matu satta. Dada sudi halak na porsia di tonga-tonga ni huria maparbuehon ha porsiaon na. Tarajumi jala tarimangi be manguluta. Ganu marsada-sada. Hita do ulanin na ni dok na hau aran na sumar parbui. Na tubu di tonga-tonga porlak ni Tuhani. Molo tutu ngoluta doi. Atong tapau babe marohatta. Bisa terbaik dope. Bisa dang rodope. Panabayon nasian debata. Hurian itu hatta diodolho jami taodo tu hita. Pau baroha asa unang mago. Hamagoan na di dok na. Dada hamagoan na di tanoon. Alai hamagoa si saliling nililing na. Hamubau ni roha di hata hibir dipake hata syup. Jala di hata gorik dipake hata metanoeo. Jala hamubau ni rohai boido nilapatas songon haoloon na marsitutu. Manol soli akadusa. Jala paubahung ngolu tu dalan ni debata. Jadi hamubau ni roha. Ima roha na marbalik siya dosa. Gabi tu hasitongan ni debata. Jala odolan berita harazaun ni debata. Na binuan ni Jesus. Ima paubah hamuma rohamuna. Ay nunga songgok harazaun ni debata. Buita ida di Matius 4 ayat 10 itu. Jala takas do di pabua na tarsurati. Hamubau ni roha na adong di jolmai. Dung dioloi do mangalusi suara ni debata na rojo tu bagasan ngoluna. Songon Apostel Paulus. Dung dioloi ibana mangalusi suara ni debata na majo ibana. Di sima masa hamubau ni rohana. Jadi dang tarbai jolmai mar hamubau ni roha. Molosian gugu na sadiri.
ikon begion na jala uluan na dohata ni dewata na roh tu nasida disima asa terbaik jolmai marhamu bau ni roha atong taului ma debata akadongan sa porsiaun taului ma marsigatung tu debata jala ta ingot ma ai di hamu bau ni roha ido tagotapon hamatean sisa liling ni liling nai amin martangyang mahita ali Tuhan di bata mau lihat upasaturan nami di bagasat dikion tua dupamu di hatam nau kutangyo kami Tuhan nama dok Tuhami marhamu baun asa unang mago Tuhan saya urupi hanya di bagasat toh di patu pahoni jala upasatami matuho Tuhan daing dok to dinami Sa ilam patau hami Tuhan hobar tulomoni roham Sesi sama Tuhan akadusa pangalasun nami na hulau kami Olah mangasaun anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuho Amin Horas madihita salhutna kadongan sa porsiaw Tuhat tama na totong mangaramoti hita manang di dia pehita maringanan Shalom